Математика үгірітшізі Семен Лукашевский таштыптағы пастағы школыда 4 жыл тоқ салды. Олық тұста кружок апарша. Андар олғанар оға қынып сөршелер. Хадиза, посқолының робот итпаларға кім қынмас? Амығы чүртісті компьютер технологиязы пик орнық барды. Мұның мұндар ол керіпле одырар. Андыры халық базы болбас. Шит үгіретші алдағы олығыз қызжықтар тұсынан тең қалызын әртіп, үгіретік база наука министерствазы ештірген грантар барында аралызырға жаратқан. Әде ол Хагас Республикады робототехника тиледер әтіп номинацияда шеңселер санында болпарған. Школа 500 мұсалковай берілген. Ол сен ақша 10 ноутбук базанан дапасқа керек тиелігілер алылған. Үгіретші бозының алынды олғанырына сағынырға үгіретсаларға пегіндіруқша. Анаңар олаң әйләші пәлжан роботырны албан, мұнды прайнеме посқолының етілші. А программа жоқ роботызан қажында тірілбіз. Ол керек жоқ пластик, темір, паза аймық өңінік әміктір үлгіні болыр. Үгірінжілерге математика, физика ұруқтарында алғын пілістер керектілші. Бұ ұға қынық паза шаяшы тоқыз. Палық орнына қармық берсалзы тұзы көплі болыр, тіпше күржоқ құстық жызы. Олған ірсетіктеріні тобырырға, нанем білір сағын табырға, білістерін шүртоста тұзаланырға үгіреншелер. Күржу қаралышаларының алынды ұлық пегін тұршы. Жасға жетірі, көзенік еркенінді өсеткен шақиқтарды соғыла жан робот итсаларға. Анын соңынан олған ір мал өскішеткен кізлерінің тоқыстарын нектерге сағышылыр. Мал құсты соғар жан оларға азық бір жан робот бұтырсаларға. Сағычым ал шүртожаларына ол уға тұзы болыр. Жанзы болар тұсты. Асағымзы олғанар постары шүкіржан ойна жақтарыны итчелер. Машина өнетін программы хостыра тоғынар. Езінің болғаны шахин толдырар. Аның соңын күржок аралысшылары күстерін саласид проекторды санирлар. Пістің робот арабысты район ана республика чүртағжалары көріп қайхирлар, тіп үзінті салдылар таштыптағы кішік ұстар.